Exercise 1G, class 9 maths. Rationalize the denominator of each of the following. Number 1, 1 by root 7. Inode maikna aganengana, denominator-ko rationalize ka·na gita aganenga. Rationalize manede rational number ong·gijako na·a rational number pil·atna gita nanggen. Uko miksonge aganenga. 1 by root 7. This is equal to 1 by root 7. Da·ode ia denominator-o root 7 donga, iade rational number ong·ja, iade irrational number-sa. Da·ode ia rational number ong·gijagipako maidake rational number pil·atgenna, iakode root 7-chin multiply ka·na nanggen. Root 7-chi iko multiply ka·a ong·ode, ia numerator-ko root 7-chi multiply ka·na nanggnok. Denominator-ko root 7-chi multiply ka·ode, ia numerator-koba root 7-chi multiply ka·na nanggen. So, multiplied by root 7, numerator-oba root 7. Root 7 by root 7-chi iko multiply ka·genok. So, this is equal to 1 into root 7-de root 7 divided by root 7 into root 7-de baita ong·enga, root 49. Indiba root 49-de baita ong·pilaigen, 7. 49-ni square root-de 7. Inigimin root 7 into root 7-de 7. Ian answer. Number 2, 1 by root 12. This is equal to 1 by, da·ode ia 12-ko na·a 4 into 3 sena man·gen. So, root 4 into 3. This is equal to 1 by, da·ode ia 4-ni square root-de baitana, 2. Inigimin iade root-ni a·palchina ong·katbaha. Maina 4-de perfect square ong·a. 2-ko square ka·o 4 man·enga. Inigimin 4-ni square root-de 2. Demna 3-de perfect square ong·ja. Inigimin iade root-ni ning·o dongrikaigen. So here root 3. 2 root 3. And this is equal to 1 by 2 root 3. Inode ia root 3-ko rational number pil·atna nanggen. Inigimin maikana root 3-chi numerator-ko aro denominator-ko multiply ka·na nanggen. So root 3 divided by root 3. And this is equal to 1 into root 3-de root 3 divided by root 3 into root 3-de baitana, 3. Root 3 into root 3-de 3, 3 into 2-de 6. Inigimin root 3 by 6. Ian answer. Number 3, 3 by 2 root 5. This is equal to 3 by 2 root 5 into, da·ode iko inode rational number ong·gijagipade root 5, inigimin root 5 by root 5, ichi multiply ka·gen. And this is equal to 3 into root 5-de 3 root 5 divided by, da·ode root 5 into root 5-de 5, 5 into 2-de 10. So the answer is 3 root 5 by 10. Number 4, 1 by root 5 minus 2. And this is equal to 1 by root 5 minus 2 into, ian dake dakgipakode maike solve ka·genna, iani opposite ong·gipachi multiply ka·skana nanggen. Ino root 5 minus 2 ong·a ong·ode, anga root 5 plus 2-chi multiply ka·skana nanggen. Inosa iade rational number pil·gen. Inoba numerator-ba root 5 plus 2. And this is equal to 1 into root 5 plus 2-de root 5 plus 2. Demna iade a minus b into a plus b ini form ong·enga. A minus b into a plus b ini formula-ra ong·jok a square minus b square. A square minus b square. Da·ode a-ara root 5, b-ara 2. A-de root 5, b-de 2. Ian a square minus b square-ni form ong·enga, root 5 square minus 2 square. And this is equal to root 5 plus 2 divided by root 5 square-de baita, root 5 square-de root 25 ong·enga. Indiba 25-ni square root-de 5 ong·pilaenga. Inigimin root 5 square-de 5. minus 2 square de 4. This is equal to, aichi baksa atskagnok, root 5 plus 2 divided by 5 minus 4 de 1. And this is equal to, da·ode 1 chi root 5 plus 2 ko divide ka·ode, root 5 plus 2-an ong·a. Ian answer. Number 5, 16 divided by root 41 minus 5. And this is equal to 16 divided by root 41 minus 5 into, iani opposite ong·gipachi, ia numerator denominator-ko multiply ka·skagnok. So root 41 plus 5 ong·skagnok. Root 41 plus 5 divided by root 41 plus 5. Ia cancel ong·grikjokode, ia apsanko man·pilaigen. Da·ode iaming balance ong·enga. Root 41 plus 5 divided by root 41 plus 5, ichiko multiply ka·gen. Inode ia denominator rationalize ong·gen. So this is equal to 16 into, ia bracket on·e nike sebo, 16 bracket root 41 plus 5 divided by, iara ong·jok a minus b into a plus b ni form ong·enga. A minus b into a plus b de a square minus b square. Ino a ara root 41, b ara 5. So root 41 square minus 5 square. And this is equal to 16 into root 41 plus 5 divided by root 41 square de baita ong·gnok, 41. Ia root donggipako square ka·ode, ia root gima, iko pangnan ma·sibo. Root, ia square root donggipako square ka·ode pangnan ma·akana, ia square root gimagen. Inimin root 41 square de 41 minus 5 square de baita ong·jok, 5 into 5, 25. And this is equal to 16 into root 41 plus 5 divided by, da·ode 11 oni 5 i·angode 6, ino 3 dongrikenga, 3 minus 2 de 1. Da·ode ia 16 ara ia 16 ode 1 times ong·enga. So this is equal to 1 into root 41 plus 5 de root 41 plus 5. Ian answer. Number 6, 1 by 2 root 5 minus root 3. This is equal to 1 by 2 root 5 minus root 3 into, iakode maike solve ka·gen, iani opposite ong·gipachi multiply ka·gen. So 2 root 5, ino minus ong·ode ichi plus ong·skagen, root 3. Numerator-oba apsan 2 root 5 plus root 3. And this is equal to 1 chiko multiply ka·ode, ian apsan ong·aigen, 2 root 5 plus root 3 divided by, da·ode a minus b into a plus b de a square minus b square, a square minus b square, da·ode a square de 2 root 5 square minus b square de root 3 square. And this is equal to, baita ong·gnok iara, iara apsan ong·e dongagen, 2 root 5 plus root 3 divided by 2 square de 4 into root 5 square de 5 minus root 3 square de baita ong·jok, 3. And this is equal to 2 root 5 plus root 3 divided by 4 into 5 de 20, dakeming 20 minus 3 de 17. Inimin answer de 2 root 5 plus root 3 by 17. Number 7, 3 minus 2 root 2 divided by 3 plus 2 root 2. And this is equal to 3 minus 2 root 2 divided by 3 plus 2 root 2 into, da·ode ia denominator-ni opposite ong·gipachi multiply ka·na nanggen aro divide ka·na nanggen. Da·ode ini opposite-de 3 minus 2 root 2. Denominator-ba apsan 3 minus 2 root 2. And this is equal to, da·ode ia numerator-de ge·gnian apsanrara, unigimin iako iachi multiply ka·ode, da·ode ong·gnok 3 minus 2 root 2 whole square. Maina ge·gnian apsan, unigimin this one into this one, 3 minus 2 root 2 whole square divided by, iade a plus b into a minus b ni form ong·enga. Uara ong·jok a square minus b square. A square minus b square. A square de 3 square minus b square de 2 root 2 square. Aro ichi baksa atskagen. So this is equal to, iade a minus b whole square ni form ong·enga. A minus b whole square ong·jok a square minus 2 into a into b plus b square. A square de 3 square minus 2 into a, a-ara ong·jok 3 into b, b-ara ong·jok 2 root 2 plus b square, b square-ara 2 root 2 square. Divided by 3 square-ara 9 minus 2 square de 4 into root 2 square de 2. And this is equal to, ia 3 square de 9 minus 2 threes are 6, 6 twos are 12. Unigimin 12 root 2. 12 root 2 plus 2 square de 4 into root 2 square de 2. So 4 into 2 divided by 9 minus 4 twos are 8. And this is equal to, dakemung 9 minus 12 root 2 plus 4 twos are 8 divided by 9 minus 8 de 1. This is equal to 9 plus 8 de 17 minus 12 root 2. Demna iako numerator-ko 1-chi divide ka·ode, ian apsan baibai ong·aigen, numerator-ko man·pilaigen. So the answer is 17 minus 12 root 2.